Jadi saya udah dapat tempatnya ya, di tempat yang datar, terus view-nya ada mantap nih bangun tenda di sini. Kita bangun tenda di sini yuk. Let's go. Hasil setup tenda amatiran. Pada kesempatan kali ini saya pakai tenda Mountain Inn Sport ya, versi Borneo, 2 orang. Pemasangannya cukup mudah, bisa dilakukan sendiri. Cuman susah kalau banyak angin. Kebetulan tadi nggak ada angin. Tenda jadi kita berkemas nata-nata sendiri ya. Solo motocamp di camping ground Datar Pinus, Pangalengan.
review kamar mandi. Lumayan bersih. Pipis dulu, ingin pipis nggak kuat. Ini hari Jumat, kebanyakan pakai mobil ya. Ini yang pakai tali rapia kuning udah di booking, jadi kita nggak boleh masang tenda di situ. Udah ada yang booking. Hari Jumat gak begitu rame, kayaknya besok rame. Warungnya tutup, katanya besok buka, kata yang jaganya. Kalau hari biasa tutup, gak ada warung. Untuk persediaan air kalau kurang bisa ngambil di pos tiket. Di pos tiket bisa ngambil, katanya bisa refill gratis. Soalnya warungnya tutup. Udah banyak ya yang baru pada datang. Ada mobil semua anjir. Wah, ada yang bawa mobil pinggir kita, bray. Apakah dia akan bikin tenda di samping kita? Tadi nyari warung tutup, kamar mandi bersih. Rekomendasi lah. Kalau nilai 1 sampai 10 nilainya 8,5.
sarapan nasi goreng telur kornet. Bismillahirrahmanirrahim. Masih di camping ground Datar Pinus Pangalengan. Ini jam 6:30. Sambil berjemur. Jadi si camping ground Datar Pinus ini kalau dari Bandung bisa dituju dari dua arah. Yang pertama dari arah Pangalengan, Cimaung, terus nanti pertigaan belok kanan ke arah Gambung. Nah, satu lagi dari arah Gambung, maksudnya dari Soreang, Gambung, terus nanti ngelewat camping ground Ranca Cangkuang, lurus terus sampai ketemu si Datar Pinus ini. Jadi bisa dilalui dari dua rute. Nah, untuk tiket masuknya camping bayar 30.000, motor parkirnya 5.000, jadi 35.000 per malam. Fasilitasnya lumayan ya. Ada kamar mandi, ada 7 kamar mandi. Terus ada warung. Cuman warungnya kalau hari biasa tutup. Kebetulan ini hari Jumat ya. Sekarang berarti hari Sabtu. Kata penjaganya kalau hari Sabtu Minggu warungnya buka. Kalau hari biasa tutup. Jadi teman-teman yang kesini hari biasa, persediaan logistiknya harus dilebihin ya, soalnya nggak ada warung. Dan di sini tempat campnya dibagi jadi dua. Ada yang di teras ring namanya. Saya kebetulan ngambil yang di teras ring. Jadi deket perkebunan, view-nya teras ring perkebunan gitu, di pinggir deket jurang. Terus ada lagi yang di kebun pinusnya, di tengah-tengah kebun pinus gitu. Saya sengaja ngambil yang di pinggir, yang di teras ring, soalnya kebun pinusnya dapat, teras ringnya dapat. Kami malam hujan lokal, hujan gerimis kecil gitu, tapi paginya cerah. Dapat sunrise ya. Keuntungan milih di teras ring atau di pinggir ya, itu dapat sunrise. Kebetulan ini sunrise-nya pas di muka saya. Serap silau. Ada listrik, punya fasilitas listrik juga. Jadi teman-teman kalau punya kabel roll panjang bawa, bisa dicolokin langsung ngalir ke samping tenda kalian.
kenyang. Udah beres, Mark Kipul, mari kita pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Rame ya, semalam banyak yang datang. Weekend, Sabtu Minggu rame banget. Baru banyak yang datang tadi malam. Penuh sama mobil. Yang pakai motor cuman kehitung. Ini kamar mandi ya yang kemarin di review. Kita coba pipis di sini. Gimana rasanya? Kebelet. Mohon hemat air, saat ini pasokan air sedang sedikit. Pastikan keran tertutup. Lanjut. Ini jalan masuknya ya, melewati kebun-kebun pinus, dan akses terakhir waktu mau masuk ke camping groundnya tuh rusak. Kayak gini jalan tanah. Tapi nggak terlalu jauh, cuman 2 menit paling. Banyak tukang cuanki ya. Tukang cuanki dagang di hutan. Banyak tukang cuanki. Nah, ini pintu masuknya ya. Pintu masuknya itu kecil. Jadi kalau malam jangan sampai kelewat. Nah, kalau ke sana bisa diakses dari Soreang lewat Gambung. Nah, kalau ke yang kanan ini bisa kembali ke Pangalengan ya kalau mau ke Bandung. Kebetulan saya kemarin perginya lewat Pangalengan, jadi pulangnya juga lewat Pangalengan. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton video ini sampai beres. Jangan lupa subscribe biar saya tetap semangat membuat video jalan-jalan dan camping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, dadah.